عظمة توحيد الله، لأن الله سبحانه وتعالى قال إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. أنه يوجد في الأمور من الشركيات المخفية التي يستهين بها كثير من الناس، وهي أمور تؤدي إلى الشرك بالله، ولكن لجهل هذا الإنسان بهذه الأمور أنه يقع في شركيات لا يعلمها. فلذلك واجب على أهل العلم أن يبينوا لعامة الناس هذه الأمور عامة. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Setelah memuji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Syekh tadi memberikan muqaddimah sebelum pembahasan tentang salah satu dari poin judul buku Masail Jahiliyah, permasalahan jahiliyah, dan beliau menjelaskan bahwasannya buku yang ada di hadapan kita adalah merupakan buku yang sangat mulia dan agung, dan merupakan hasil karya usaha yang sangat bagus dan mulia sekali, yang ini adalah merupakan sebuah ilmu yang akan bermanfaat bagi seluruh umat Islam. Dan ini adalah merupakan perealisasian dari sabda Nabi Muhammad SAW bagi pengarang buku tersebut, yang mana Rasulullah bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalath." Apabila telah meninggal anak Adam atau wafat, maka terputuslah seluruh amalannya kecuali 3 perkara. Seperti antum ketahui, yang pertama adalah sedekah jariah. Kemudian ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat, yaitu inilah bukti ilmu yang bermanfaat. Kemudian awaladun salih yad'u lahu, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, atau anak yang saleh yang mendoakan, menengadahkan kedua tangannya memintakan ampun kepada Allah terhadap kedua orang tuanya. Buku ini dikarang oleh Syekh Muhammad bin Abdul Wahab di sebuah zaman yang ketika itu perangkat untuk pengarangan buku-buku itu sangat sedikit atau sangat tidak menunjang, ya kan? Kemudian beliau rahimahullah betul-betul orang yang berusaha ingin memberikan manfaat kepada umat Islam, dan beliau bukan cuma mengarang buku ini saja, tapi buku-buku yang lainnya seperti Ushul Tsalatsa, kitab tauhid, ya kan, dan dalam bidang-bidang ilmu, ya kan, dan secara khusus beliau menekankan dalam karangan-karangannya adalah dalam permasalahan tauhid, karena tauhid adalah merupakan perkara dasar pokok agama Islam, atau merupakan cakar ayam bangunan keislaman, yang apabila kuat bangunan ini atau cakar ayamnya, maka akan kuatlah bangunan keislaman seorang hamba. Dan beliau di zamannya betul-betul berjihad di dalam menegakkan ilmu, berjihad memerangi pemikiran-pemikiran yang sesat, pemikiran-pemikiran yang tercampur dengan bid'ah, yang tercampur dengan keyakinan-keyakinan syirik, ya kan? Dan beliau menginginkan keselamatan bagi saudara-saudaranya sesama muslim, ya kan, untuk tidak terjatuh kepada perbuatan tersebut. Dan dengan dikarangnya buku Masail Jahiliyah ini sebagai pemberitahuan kepada seluruh umat manusia, atau khususnya umat Islam, bahwasanya supaya mereka berhati-hati dan tidak terjatuh kepada perkara-perkara yang diselisihi oleh Rasulullah SAW, yang perkara-perkara tersebut adalah merupakan
kekhususan dan praktek perilaku orang-orang jahiliyah yang diutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memeranginya, untuk menyelisihinya, untuk menjauhinya. Oleh karena itu, beliau karang buku ini. Dan ini adalah merupakan bukti perealisasian, ya kan? Firman Allah, "Wa idh akhadhal mitsaqa alladzina utul kitab latubayyinunna." Dan ketika Allah Subhanahu wa taala mengambil perjanjian terhadap orang-orang ahli kitab untuk menjelaskan ilmu terhadap apa yang tertulis di dalam kitab sucinya. Dan Syekh di sini ingin menjabarkan apa yang ada di dalam Al-Qur'anul Karim tentang perintah-perintah tauhid dan perintah untuk menjauhi tauhid dan syirik, dan menjelaskan tentang kemuliaan dan keagungan tauhid, ya kan, sebagai lawan dari perbuatan syirik. Yang syirik itu adalah merupakan perbuatan yang tidak akan diampuni dosa pelakunya. Seperti Allah firmankan, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah tidak akan pernah mengampuni dosa perbuatan syirik dan mengampuni dosa-dosa yang lainnya yang bagi Allah yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. ودرسنا في هذا اليوم إن شاء الله بإذن الله على أصل عظيم من أصول الأحكام في شريعتنا، شريعة الإسلام. فشريعة الإسلام أحكامها عامة مستمدة من 5 مصادر. شريعة الإسلام أحكامها مستمدة من 5 مصادر. ما هو المصدر الأول؟ من يقول لنا المصدر الأول؟ هاي شيخ. Ya, hukum Islam. الأحكام في شرع الإسلام مستمدة من 5 مصادر. المصدر الأول، hukum Islam itu dibangun atas 5 perkara. Ya kan? Atas 5 perkara, ya kan? Dan perkara terbesar dalam pembangunan atau penegakan hukum Islam adalah apa? يعني الآن إذا أي أحد من المسلمين يريد أن يقول هذا حلال أو هذا حرام، لابد أن له أن يذكر الدليل، والدليل لابد أن يكون مصدره مصدره القرآن أولا. هنا عند الإسلام 5 مصادر. 5 مصادر. المصدر الأول كتاب الله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا. كتاب الله. والمصدر الثاني السنة، يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. والثالث الإجماع، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تجتمع أمتي على شر. الأمة من علماء الصحابة بإذن الله، من الأئمة، من أهل السلف، ما تجتمع إن شاء الله بإذن الله إلا على خير. مصدر الرابع القياس. هذا هو درسنا في هذا اليوم. المصدر الخامس، من يعرف المصدر الخامس؟ اجتهاد. لا، الاجتهاد يرجع إلى القياس، لكن المصدر الخامس هو العرف.